Muonano wa hubarnamajisha izi barnamaji za ya malangadzo ya mashababi watsotsanganyihao harumwa ishisiwa sha Ndzuwani, ikao ipasa ya malangadzo yandrise itarehi 3 ya umwezi wa juillet, na mbulo kirasmi wa ihafla ya malangadzo yani yitsofanshidziha de itarehi 4 ya umwezi wa juillet harumwa ishandza sha bodi sha Hombo Mtsamdu Ndzuwani. Indi yatsongesa ya madhwamana wapanga ishikao sha hundresa ya malangadzo yani wakaribisiwa na umuhu we shisiwa sha Ndzuwani, Mheshimiwa Dr Zaid Yusuf, lijio la imfumovili ini. Nede huja wareme matso, waone za zikao de zandrisiwa, na zo ikao de zafanshidziha, zo zakiri na zo kazakiri, wajau na huone barnamaji ijao ya malangadzo yani yalahikiwe harimwa ishisiwa sha Ndzuwani. Bwana Muhammed Mbeshezi, umoja mengoni mwa madhwamana washangiriyao ya malangadzo yani, asirijimlisia zo ikao de wahadisi harimwa muonano unu. Muonano waka wapangwa randzi vo juzi, ya ukaya mfumovili, ujoni, baada swalati al-asri, soja ronane vanu, rijimlise zihazi ikao ndo zafanyiwa ne zatsufanyiwa, ili rijue hali ya ufanya, rijue rilahiki wanamuji harumwa zi conditions zastahiki. Donc, leo ronana vanu, comme hama namna raka raishiliana. Donc, kula wantru watowa zi hazi zao wazifanya, wantru wafanya ipoint, vwa zakiri, vwa kazakiri fete, wantru warenge zi engagement, mba vanu na meso, baada swalati al-asri, zitrongo pia zitso kamilishia. Donc, wantru wakama satisfait ne zintrongo, wantru wa mobiliser Indzuwani kamil, mana mathalani harumwa ze ntsabuho za mabisikileti, randzi Mpomoni hata mpaka Mutsamudu, vwa structure zilio mobilisé, lapitali, zi ambulance zahe ledjera la sima, sécurité routière, wantru pia ngwa ma mobilisé, direction ya isanté, ya unono wa ishisiwa. Donc, wantru pia, heni kula mtru afanya izahe dhwamana, i COSEP, nana i Croissant Rouge, kula mtru astehi ze engagement zahe yaka azirenga. Donc, apvasa wasalia wana ntrongo risi walekeza, vanu na meso, baada swalati al-asri, ritsofanyana ipoint tsena, ili rike tranquille. Bon, ensuite, wantru waeleza haswa isababu ya umbadilisho i madati, waka wana problème technique, ika wajibu ri déplacer zintsabuho. Donc, finalement, olioka wanamuji waje itarehi 30 yaho mwezi wa juin, watsoja itarehi 2 yaho mwezi wa juillet hunu Ndzuwani, ze compétition zandrise tarehi 3 yaho mwezi wa juillet, et puis haswa ombuo kirasmi zintsabuho zitsofanyiha le 4 mwezi 4 ya juillet, asubuhi, harumwa eshiwandza sha mburu sha Hombo, usoni mwa mtukufu mheshimiwa rais wahe jumhur, al-Aqid Othman Ghazali. Vanu rilagua vani kavu ntrongo kayapara solution rasa, côté ya vaccination wanamuji par rapport ya icholéra, côté ya ishahula, côté ya ovahanu wa ulala, waka wana hitilafu, waka wana problème, be Mngu ajaaliya rishindi rihadisi na i mhuu wahe lijeshi la twaifa, général de brigade Youssouf Djihadi, rika ripara shatru, be waye hatowa na lifunvu lahe wajau. Finalement, zintrongo zisahilishiha, donc, zintrongo zitsovira harumwa hawa njema, biidhnillahi lkarim. Iyo yandrisa mfumo raru ntrini harumwa ngoma ya mwezi 3 wa août, wa juillet, pardon. Bon. Langadzo landrisa. Bora ritsifanye calendrier ya compétition vanu, be juste pour donner un exemple, mathalani, asubuhi ya le 3, watsokaya compétition ya handball harumwa eshiwandza sha Misiri. Donc, itsoka tasi mana, à partir ya uwo usiku walio Barzange. Donc, ritsari vitsane ne mashuhuli yatru, ne zintrongo zatru. Donc, le 3 iyo vwa Barzange Misiri. Donc, yende mana rakubaliana na sina i la mairie na i muhafidhu wa ishisiwa amba wo risifanya i compétition asubuhi. Misiri, ili à partir ya midi, midi et demi, wantru wabulie, wantru walona i Barzangi, wajua wafanye zi hazi zao, wa installer zitrongo zao, ili ritsimenye, lazimu rivitsane, kula mtru yake satisfait. Donc, be watsoka compétition pvanu wangina, mkini alliance, harumwa tennis ne haltérophilie. Donc, be abo ntsomvane programme.